Takhai ani manai mai besaya tebo nungya cover hainge kapmang cover ngi tongka nijini manai sa ating tonggai sable na sigi tong mane hino he deba nijini manai chi mai chi tini cover wai to sab kai na sing manai hino nijini manai antin tong tin sai dina tin cover wai jawoi Mia si ang mo hai topik note video selampai mani. Khoroksa sin tirprajuk berei besai besa genang. Bengaluru wansa selabai khari thangmani. Tin bo hainyo hai norok nungmang khana. Din sal bat Korea. Mo hai mang ekdom tomung sitrang tongbai. Norok bus kanggo nukhna mangpili. Mo ongkha bongni kailai panda phuruni mangpili. Khoroksa busai te khoroksa bihik. Busuk se khushi ke kaijak laikana era busuk se hamjak lai kaijak laikana könei khabak se kanyo khabak sang ya hodo bahai ke kaijak laikama hedeba borok kaijak mani 3 months ko ba 3 mas engkha phia 3 mas ni bisingo no bising brini ekdom tomung sitrangui tong ba busai saimen ya butu waja sijaya susung tongkha susung kamkha kya susung sarika bihigno mane oma haikai maya khayei toniu hingkai je bhik hinjang nai obusani osuk hamjang manui ba busani osuk care khaimano manui boba haikai phaida nakha busaina kai phunugui tongkha saka hamjagui phia bisingo kai te onyo sitra tomung tongui tong oma haikai tongmang no last pore kai tamungkha khari thangka onyo selanawi nukmang khana buskang norok iko oselani phutung mosla bai bok khari thangka la jora video nai tongni norok jotono saimanai details ba burini para selani para mung tamo khar thangnai sela tamo khai boroni omrok jotono saimamanya la jora video nai tongdi ang norok no kaisa khnariwana bini bai ano tam hwnei help sanka bufayungni bagui bufayungni onek no tabuk jora hamyang jak ba onek khainyo problem mengjak je bihi khari thangmano hoite tini bai 3 din 4 din omo kahai din kai tongkha bin bayano bo bai help san kana ni norno kisang khnari wana Takhai ani manai mai besaya tebo nungya cover hainge kapmang cover ngi tongka nijini manai sa ating tonggai sable na sigi tong mane hino he deba nijini manai chi mai chi tini cover wai to sab kai na sing manai hino nijini manai antin tong tin sai dina tin cover wai jawoi aw bayeng kha bumani bodla buma nijini nokni bufayung si tabuk mo haingai tong hungai jepro berei bai yakari khari thangjangmani yaglo maisaya tuinengya shorirok ekdom hamliya hingkai sabale nai tong manchene hedeba jotono kab nai dukhu nangjangnai nijini thui nijini bufayung singkaiba tini bai 3-4 din engui tongkha borok bongni je problem bongni nukhungni problem no share khaya buino saya tamni hingkai o problem taisa solve dang thano ba je tabu bufayungni beri taisa kifilei da phaino omno nasimang borok 3-4 din kai kha phia tabu phonto na contact mano na borotong na tamui tong omo kono mungsa saimia apni bagi ano bini je bai mage help sanka norong na mobile number bori rwano orwo norong nugi tong khangkai contact khai sanani call khai tapogri iko nainai di oslani mukhang ba je khari tlangnai o brinyo tlangi akoi khari thangnai iko moslani tomung agibo mo hainyo ngei paijak already mo hai tomung sitra ngei viral se ngei paijak tabu khainyo hai taisa bini khyo kusari oimo brinyo bo tlangai thangka agini kok phari sing salena osla buskai tamu chanai bon bat hinchinai na tamu hinchinai nijini bu basingyo phonto phioglia bu basingyo phonto mohaikai dukhiyo buli akoi nokni bu basi tabuk bini berini bin darani bihik omongke bin bu basi klei deba bono phonto phiogya oi mohaikai ekdom rabai akoi tlangi akoi thamani yagolo busangkha khoroksa busangi akoi tabuk kaglaikha tabu basi baita kaglai man pore kai mo burinya tlang thanga mane buni nukhung sadi engdrop chu 3 month 3 masiko amno phondo phioglia haino haita se mo hake khari tlang mo selani mungkha sumon riyang bini para kai monu saito bo bihni parawo samiri tong phayu bihni parangka hezamara murabari oro samiri tong phayu
Ngi tabuk oro oselani ba khari thangjani norok buskang nokna bin para hangkai hejamara subol chingodo. Ngi tabuk opuri je oro phai hamjuk tong phanyai bini para hangkai khwai masan dikhor jago. Tabuk je mo burini mung kai punom debor hanjago do. Ngai mo selani mo kai Prodesh Deborma. Prodesh Deborma bai punom Debormani kesaro hapri phakya Sumon Riyang. Hangkai norok tabuk nugunya tong hangkai mo buri bai mo selano ba punom Deborma bai tabuk Sumon Riyang no nugui tong hangkai. Romui akoi toninani tapogi ba je phone number reject screen oro call khai contact khanyani tapogi please help khaji. O sela tabuk onek problem kalajak ba onek depression kalajak. Tabuk nung no wan suina ji ni jini bihik mo hai khari thangsa kangkai nung bob haima tongno buiosuk hamjak lai akolai kaijak lai mani wan suina ji tong thotok sa thotok kaijak lai mani 3 mase kontrop ku mo hai kai khari thangnani kai ni jini sak go jeng tabuk khiklai wan sugui akoi naine di borwo thangai sogui omno norok nugui tong khangkai please oro contact khayai sanani tapok laji angorwo kebuno khairogya bin baino se bisi khairoksu tamni hingkai nainaji bukhayni bagai osuke kabui tongo mane osuke help sangkano bukha dokon ang thanga angsi tamni hingkai mo ekdom problem kalaijak norbo kaisa okra sakra phanai jongkhangkai manai wan sugui ba bai phan wan sugui cherainai jongkhangkai please bini je sanmano ba bini je help sanmano norbo success khanyin tapodi hambai norong la jora video nai tongo bagai please like kaisiri thani te je subscribe khaijero gai subscribe khaithani asno kok norong saino paikha o number contact khlaiji norong nugui akoi tongkhangkai tamni ko onek khanyo ekdom serious mamlang jangmo serious go thana angjak family ni tui family problem lai jagonek hambai jotona